Maq tiang tu jauh batur tesuruq piaq kelepon kecerit. Araq sakit dengan mo syarat tentie nani kelepon kecerit no jawat no nin batur sekeq. Mo terlalu bae sibuk beli tepung terigu piaq. Mo ini ente araq kelepon kecerit tegore. Lamun ndaraq leq Al-Quran, boyaq leq hadis. Hadis, lamun ndaraq leq hadis, boyaq leq ijma. Apa itu ijma? Pendapat para ulama. Mazhab yang empat. Ndeq naraq mazhab leq pendapat ijma, kias. Maka imam tiang pelungguh sami yang kita ikuti empat. Al-Quran, hadis, ijma, kias. Lamun dengan saq ndeq demen, Al-Quran, hadis doang entan, Pak. Lamun ndeq araq Al-Quran dan hadis, jaq bid'ah wah unin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Badeq kejaq olo lalo sibuk ke. Sepiring doang. Ya pun bagus lemes-lemes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afdalu ibadati ummati tilawatil Qur'an," au kama qal, amma ba'du. Yang dewek tiang hormati, muliakan, sama-sama kita muliakan, ta'zimi. Dane sahibul majlis, sahibul ma'had, ahinal kiram, ahinal fadil al-mukarram Tuan Guru Haji Mustiadi Ihsan, S.Pd., hafizahullahu ta'ala. Mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat walafiat. Dane tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus dane kadus yang dewek tiang hormati muliakan, niniq mamiq sanak bije, hadirin hadirat, shaimin shaimat, rahimani, hafizani wa iyyakumullahu ta'ala jami'an. Amin. Allahumma amin. Saq pertame, ndauq ngiring rage sami pelungguh tiang Bapak Ibu, yat sareng-sareng, yat bareng-bareng bersyukur tipaq Deside Allah Ta'ala. Anden taq peraji, anden taq peharga, setuan teparan aran paice nikmat Deside Allah ndeq mampu yaq beli. Pire pun luas tanaq, pire pun kesugih, kun baun dunie niki siq taq beli, siq taq tebus ruen paice nikmat Allah Ta'ala. Ndeq teman sanggup, Bapak Ibu. Siq ruen kanden saq teparan aran nikmat, terutame kesehatan niki sangat luar biase. Sengaq sekediq doang tan kurang nikmat niki, sekediq doang tan peragean awak tiang pelungguh sami sakit, maka lain idap. Gigi doang sakit tunas ampure, selapuq lain merembet. Batur senyum mut paran nyebeng. Nggih. Saq aran batur sakit gigi. Maka tiang matur tipaq tiang pelungguh sami, nggih. Ruen paice nikmat Allah Ta'ala, saq maraq nike kelueq entan tican kemurahan tipaq pelungguh tiang. Araq sekeq pekayunan Allah Ta'ala siq naq tebales. Niki dalem bukan bentuk uang. Ndeq napaq tebeli. Laguq araq sekeq pekayunan kemeleqan Allah Ta'ala, yakni tiang pelungguh sami adeq tao jari pesuruq panjak saq tao bersyukur. Asy-syukru bil lisan, asy-syukru bil arkan, asy-syukru bil jinan, ay asy-syukru bil qalbi. Adeq bersyukur siq lisan ladang elaq. Adeq bersyukur siq pegawean. Adeq bersyukur siq ate angen. Insyaallah. Lamun telu care niki basen ulama bersyukur, insyaallah tiang pelungguh sami masuk dalam golongan dengan-dengan saq tao bersyukur, dan insyaallah yaq teromboq ruen paice nikmat eleq Deside Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat teriring salam semoga selalu tercurahkan, Bapak Ibu, sebagai bentuk, sebagai wujud cinta tiang pelungguh sami tipaq beliau. Maka setiap hari, setiap saat, di mana pun ada acara, mbe-mbe taoq majelis, mbe-mbe taoq dengan kumpul, mbe-mbe taoq acara, selalu tiang pelungguh sami diajak untuk membaca salawat. Karena tunas ampure salawat niki luar biasa. Di dalam khutbah Jumat dibaca salawat. Di dalam kita berdoa, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di sana dibaca salawat. Bahkan di dalam salat juga kita baca salawat. Bahkan di mana pun majelis, mbe-mbe taoq dengan kumpul pengajian ataupun acara-acara, lamun ndeqman tebacang salawat, lamun ndeqman ngiring baca salawat, maka majelis taoq saq melinggih, kumpul saq taoq kumpul niki ndeqneman barokah, ndeqneman harum, ndeqneman sengeh. Sengaq lamun tebacang salawat, mbe-mbe taoq melinggih maraq model majelis niki, lebih-lebih taoq saq mulie. Insyaallah, siapa pun yang membaca dan merayakan, membaca mahallul qiyam ataupun salawat, liyasta'zinallah, Nabi minta izin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, lihuduri, untuk menghadiri acara-acara itu, jasadan wa ruhan, jasad dan ruhnya beliau insyaallah ikut hadir di tempat ini. Amin ya rabbal alamin. Selapuq penghuni langit betaken, beketuan, inaq. Oh, kenen betaken. Hah? Siapa kenen betaken? Beketu? Berajah sekediq ibu, besalus entah. Araq jaq sekeq jamaah langku, langku tao. Ibu, apa bahasa halus nangis? Iruq, uni. Oh, tie jaq ndeq nie bahasa halus, bahasa kerimbung. Subhanallah. Oke. Betaken selapuq penghuni langit, penjaga langit. Ya Allah, apa saq meriaq laloq kemeres ke solah ambunan? Sugul base lauq sekediq. Monang bae dakaq base lauq. Mun ndeq paham bareh beketuan nggih. Apa saq merini laloq, apa saq meni laloq kesengeh ambun? Oh, ambun saq sengeh baruq mun pade ambuq seno, base Allah Taala, manik Allah Taala adalah umat Nabi araq eleq desa Penuntut. Ah, dusun apa? Dusun. Dusun Penuntut nyiken acara malam Nuzulul Quran leq pondok pesantren, muq ngiringen baca solawat. Ambun saq baruq niki adalah ambun umat pelungguh saq nike baca solawat. Subhanallah. Alhamdulillah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah ala Taha lillah. Salatullah, Yasin Habibillah. Mudah-mudahan pelungguh tiang tican pulih mauq teakui lemaq siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bantuan syafaatul uzma, syafaatul kubra dari beliau. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sami jamaah dirahmati Allah. Inggih, mangkin tiang ndeq belo lalo. Nggih, karena ada acara tiang masih. Niki leq timuq siq Sunting. Piaran gobok kelupak karang. Pokok daerah timuq niki panitia nuah nelpon. Nggih, laguq sabar, bareh julu. Ate ngaji araq-araq 3-4 jam. Ibu, siap? Belem saq belo apa saq kontek? Belo apa kontek? Ibu. Belo doang laguq ndeq niniq tame. Kontek laguq tame, mbe kanggo deh. Ha, belo mutah. Subhanallah. Mudah-mudahan napi saq bau katur sekalimat dua kalimat mangkin adeq bau amalan, bau tegawe, bermanfaat, ye jari nasehat, ye jari impan nyawe, ye jari ilmu adeq tau andek. Sengaq lamun te ndeq bedowe ilmu, Bapak Ibu, lamun te bedowe ilmu, taon te batasan. Mbe salaq, mbe kenaq, mbe takaq gaweq, mbe yaq kendeq gaweq. Yang pun penting saq tebaran aran ilmu. Dendeq tiaq ibadah bilang jelo, dendeq tiaq sembahyang bilang jelo, dendeq taq puase. Zakat fitrah, tarawih dan semacamnya, niki pun bedowe ilmu doang. Tiang pelungguh sami pun saq piaq jaje doang masih bedowe ilmu. Perlu tambah tepung pire jumlah sie, pire jumlah tepung terigu, ndeq bau penoq lalo. Maq tiang tu jawe batur tesuruq piaq kelepon kecerit. Araq sakit dengan mo syarat tentie nani kelepon kecerit no jawat no nin batur sekeq. Mo terlalu bae sibuk beli tepung terigu piaq. Mo ini ente araq kelepon kecerit tegore. Subhan. Subhanallah, mo minyak kan senut tetuling kepetil kepetal ngempuk li sugon sini. Mubih muan batur, jeker melalak si minyak. Dasing saya aja goreng celepon kecerit duni. No, rua tendeq bedowe ilmu. Coba taon jeneng ndeq tebakat bibih tu. Si minyak. Mun seaiq doang si bakat minyak nyiken mendidih kelepek tesaprek tipaq mua ngempuk dengan lasing pelungguh. Nikilah ruan gambaran saking penting searan ilmu. Hadirin sami jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih, tiang pelungguh sami memperingati nuzulul Quran, memperingati peristiwa entan tepetun Al-Quran. Lueq para ulama, para tuan guru tiang pelungguh sami cerita baraq. Eleq santun pertamen eleq Lauhil Mahfuz secara keseluruhan saq sebungkul 30 juz niki ntun sekaligus. Mbe tipaq to langit pandangan penenteng penyarupan tiang pelungguh sami saq teparan aran Baitul Izzah. Eleq Baitul Izzah niki peristiwanya turun secara berangsur-angsur. Tapi yang penting mangkin bukan hanya sejarahnya yang kita bisa fahami, yang bisa kita hafal, tetapi juga hikmah, makna di balik turunnya Al-Quran. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudan linnas. Sebagai petunjuk, petunjuk pegangan tiang pelungguh sami adeq saq selamet. Ape kenen pegangan? Ie totaq beguru. Ie totaq bait uswah, ie totaq bait contoh, at mati lamun tiang pelungguh sami leq organisasi. Ie teparan aran undang-undang, araq teparan ADRT. Araq teparan aran lamun adat niki ie teparan aran awik-awik. Araq aran awik-awik gubuk, awik-awik dese. Peraturan. Araq pelajaran, araq peraturan, araq perentah. Selapuq leq dalem Al-Qur'an niki sudah lengkap. Muq mangkin tiang pelungguh sami bait jari pedoman, jari pegangan adeq saq selamet dunie. Enggaq-enggaq mertunas, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Nah, niki adeq saq tican kebagusan, kesolahan, kebahagiaan dunia dan akhirat. Sengaq araq dengan saq sakit leq dunie, akhirat laguq ton bahagie, laguq ndeq mele menunggih leq dunie sakit. Araq saq tunas ampure bahagie leq dunie, laguq akhirat ton celake. Araq saq bahagie leq dunie sampai akhirat. Ie mut harapang niki. Berembe care taq mauq mangkin, tiang pelungguh sami jadikan Al-Qur'an sebagai uswah, jadikan Al-Qur'an sebagai imam yang tiang pelungguh sami ikuti. Maka kita semua adalah makmum. Berembe jaq unin imam, berembe jaq entan imam, turut. Pade dait batur mangkin, berembe tan masbuk ustaz. Ngiket sembahyang magrib. Muq pas temauq due rakaat, imam niki lupaq entan sembahyang magrib. Muq pas mauq due rakaat, ndeq nganjeng langsung. Muq ite saq jari makmum enget. Baruq due ni angkat imam ndeq taek. Mesalam imam. Nggih. Atau tiang pelungguh sami ketika imam, at pekih sekediq nggih. Ketika imam niki baruq rakaat tahiyat kedue, lolos entaek. Lupaq entan atahiyat. Muq pelungguh tiang sebagai jamaah, sebagai makmum, enget. Laguq imam wah taek. Dendeq ribut tiang pelungguh sami tegur imam kene subhanallah. Berembe care kementoq lalo. Taek milu. Kembeq tetaek milu? Karena tiang pelungguh sami sebagai makmum, araq tot tenegur, araq tot memang ndeq kanggo tegur, harus temilu nurut. Posisinya di atahiyat kedua. Allahu Akbar, ndeq natahiyat imam, laguq lolos entaek. Dendeq ribut negur siq subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Karena posisi imam baru rakaat yang kedua. Lamun rakaat kedua masih lupaq siq imam, ndeq tukul langsung entaek, nanti di belakang diganti dengan sujud sah. Dendeq bekeh ite saq jari makmum. Harus teturut imam. Dakaq jaq nike atahiyat awal laguq pelungguh tiang sebagai makmum enget imam lolos taek, dendeq tegur. Adeq ndeq entun imam tulak, kembeq? Karena bisa menjadi rusak solat kita, perkara fardu, perkara napi aran niki, sunnah ab'ad, ie syarat sebab mantun malik posisi muah kenaq tao nganjeng imam. Malik kementun jae teto, Pak. Karena ini atahiyat pertama. Turuten. Dakaq lolos nganjeng, mun rakaat pertama laguq dendeq rakaat terakhir. Kita bicarakan atahiyat awal. Taek imam jok atas, lolos, enget pelungguh sebagai makmum, milu turuten. Dendeq ribut siq subhanallah. Kembeq? Nah, bareh di akhir itu, imam pasti akan tahu dirinya lupa, yang teromboq siq sujud. Karena atahiyat awal, tasyahud awal itu merupakan sunnah ab'ad. Apabila kita lupa, maka wajib diselesaikan di akhir sujud terakhir niki dengan sujud sahwi. Paham, Ibu? Nah, yen tan Al-Qur'an niki ape saq unin Al-Qur'an mangkin teturut. Mut mele selamet. Salah satunya, Bapak Ibu, tiang sering sampaikan di mana-mana, Teketuan siq Baginda Nabi, Bu, "Hal lakal Qur'an?" Wah ndeq pade bedoe Qur'an? Araq Qur'an tu bale? Araq? Mbe taoq? Waktu setekep kule si karung muni. Subhanallah. Hal taqra'ul Qur'an? Alhamdulillah, tati anak bedoe kal Qur'an. Wah mendeq bace Qur'an? Wah bace. Lebih-lebih lamun leq dalem gedeng tetep bace Al-Qur'an, kebaikan-kebaikan akan selalu ada di dalam rumah. Laguq tunas sampure Qur'an ji pajangan doang tebalik. Setaun-taun ndeq noh tebukaq. Nggih, setaun-taun ndeq noh tebukaq. Maka dengan saq bace Al-Qur'an, Bapak Ibu, base Nabi, "Afdalu ibadati ummati." Paling afdal bagi umat kaku, ibadah paling afdal bagi umat kaku, tilawatil Qur'an, adalah membaca Al-Qur'an. Subhanallah. Mangkin tiboq nggih, tebareng-bareng bace Al-Qur'an, Qul huwallahu ahad. Sai-sai saq rempak bagus unin suare, jaq kebeng hadiah. Maizol, oh, Pokari. Nggih, bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Kembeq tang ngiring bace Qul huwallah telu kali, karena sai-sai bace Qul huwallah surat Al-Ikhlas telu kali, maka nilainya pade pahalen kance bace Qur'an sebungkul. Alhamdulillah. Subhanallah, aneh kemurah ni, Bu, Qul huwallah telu kali. Apalagi ndak sampai bace Qur'an. Keistiqomahan tiang pelungguh sami bace Al-Qur'an. Niki tiang pelungguh sami dalam artian untuk dekat kepada Al-Qur'an, maka genem-genem bace Al-Qur'an. Demen wah bace, napi basen Nabi, "Hal tafhamul Qur'an?" Wah mendeq paham ape saq muq bace. Demen wah bace, muq resapi. Tadabbur unin barang. Menghayati, meyakini. Lamun mace, lamun ngaji Al-Qur'an, subhanallah, penuh dengan hayatan, penuh dengan jiwa. Mun ngaji, niki beda pahalen malik. Lamun tengaji solat hayati, lebih-lebih paham makna. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard. Uiddat lil muttaqin. Anden sambil hayati, lebih-lebih sambil tepaham makna. Subhanallah, indah, indah bersolah, indah Bapak. Wasari'u ila maghfiratin, panjak manusia. Bersegeralah untuk minta ampun, minta pertaubatan, minta ampun, mencari segera pertaubatan. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, untuk segera menuju ampunan Allah. Aruan, dendeq tunda-tunda. Ta'jilut taubah, aruan tang bertaubat segera. Dendeq payah antih-antih. Wa jannatin arduhas samawati wal ard, sengaq tiang pelungguh sami tesiapan surge bagi dengan-dengan saq genem minta ampun. Surge niki keluas maraq langit dan bumi. Uiddat lil muttaqin, bagi dengan-dengan tetu-tetu takut jok Deside Allah. Senang demen tebace Al-Qur'an, paham sambil hayati bertadabbur, insya Allah nilainya beda dengan orang-orang yang hanya sekedar membaca. Yang ketiga, yang keempat, tiang pelungguh sami teketuan siq Baginda Nabi, hal ta'malul Quran. Uwah mendeq paham isin Al-Quran. Uwah mendeq amalang isin Al-Quran. Ni larangan, ni perentah. Uwah tendeq gaweq. Ape ni telarang siq Neneq, lueq larangan di dalem Al-Quran. Semeton, kah girang saling napi aran niki, ndeq bedemen. Kah girang saling ndeq bekewaq. Selapuq semeton, muslimin, muslimat nu nike pade besemeton. Nggih, araq ukhuwah Islamiyah tiang pelungguh sami, ndeq kanggo saling wade. Ndeq kanggo saling oloq, ndeq kanggo saling hina, ndeq kanggo saling cemooh. Ie ni manik Al-Quran telarang siq Deside Allah. Uwah tendeq gaweq. Goyo ustaz, gan poroq ndeq bekewaq bilang taun. Gan poloq saring meriq. Berembe entan taq nuzulul Quran, berembe entan taq tebeng Al-Quran sebagai pegangan laguq ndeq mele teguqan, laguq ndeq mele tegel, iniq taq selamet dunie akhirat. Ie ampun manik Nabi, "Aku tinggalkan dua perkara. Apabila pade betegel eleq dua perkara seno, Al-Quran dan hadis, maka tiang pelungguh sami akan selamet dunie akhirat." Napi endah ulih larangan, lueq bentuk larangan-larangan Deside Allah. Wah tejelasang doang siq para ulama, ndeq kanggo penganak kepeng, ndeq kanggo ngadeq sembahyang. Subhanallah. Ndeq kanggo laliang sembahyang, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Laguq lueq batur lali sembahyang. Musa aran dengan lali sembahyang niki, Bapak Ibu, meloncat sekediq. Dalam kitab Kabair, apa arti kabair? Dosa-dosa besar. Dosa-dosa saq beleq. Dalam kitab Kabair tekesang, ja'at, dateng sopoq dengan nine ila bin Bani Israel, dari Bani Israel, kepada Nabi Musa. Napi basen dengan nine niki, "Wahai Musa, bau nendeq kire-kire dose keseni atampunan siq Neneq?" "Oh, ape dose semeton, coba ceritaq kemai." "Enoq beleq gati dose ketiang Musa." "Angkat ceritaq kemai ape dose bande seno." "Oh, dose ketiang, aku seni dengan nine pelacur. Gan poroq bilang malam lalo jual semenoq." Apan mun jual, nyambuq jual Bapak. Topak, tikel. Gagaq jual sin boyaq impan irupan. Muq demen kuah gan poroq kesekian taun, gan poroq bilang malam lalo jual nyambuq, jual bantal, jual topak. Muq mauq kanak, betian keleq hasil seno. Muq demen lahir kanak tie muq gorok. Ane. Muq mati kanak eno terus muq gorok. Muq berembe ruen dose banden Bapak. Subhanallah, mbe jari pelacur, mbe jari pembunuh. Napi basen Nabi Musa, "Eh, kamu wanita laknat. Eh, dengan nine durhake jok Neneq, laknat kamu siq Neneq. Pantes kamu, wahai dengan nine Bani Israel, yang tepemetun api leq langit mun ketunuq irup-irup." Mun uleq nine niki sedih, Bapak. Sedih, kai putus ase. Seorang rasul, seorang nabi berkata, "Ndeq bau tampuniq dose, manuq beleq laloq tie." Muq napi base, demen singan tengan langan, tun malaikat Jibril. "Wahai Musa, araq titipan salam eleq Neneq." "Ape isin salam seno?" "Araq telu." "Sai piaq manusie?" "Allah," base Nabi Musa. "Sai beng manusie rezeki?" "Allah." "Sai berhak terimaq taubat manusie?" "Allah." Angkaq menungkem, beng ndeq kene terimaq taubat baruq dengan nine leq Bani Israel nu. Angkaq ponis dengan tame nerake, angkaq ponis dengan pantes ne tebakar siq api leq langit, leq ne tepemetun nani. Padahal ande maq taon, wahai Musa, dengan nine saq baruq dengan kebesaran Allah, ampunan Allah yang maha luas ndeq naraq bandingan, baruq sugul leq balen beniat taubat doang bersih dose melacur seno. Mun ie ndeq maq terimaq taubat, tunas. Napi base Nabi Musa, "Wahai malaikat, araq enteq dose saq beleqan isiq berzine seno? Araq te beleq dose ketimbang membunuh seno? Araq beleqan seno?" "Oh, araq," basen malaikat Jibril. "Ape dose saq meno? Haq paling beleq ketimbang dengan berzine, pelacur, pembunuh saq baruq." Ceritaq kemah Jibril. Demen tecerita, saq teparan aran dose paling beleq niki adalah tarikus shalah amidan wa muta'ammidan. Dengan-dengan saq girang lale leq sembahyang, sengaje ngadeq sembahyang, sengaje lale leq sembahyang, termasuk beleqan dose, beleqan salaq, beleqan ruen dose salaq jok Neneq ketimbang pelacur saq baruq niki enggaq puruk lalo melacur. No bahaye saq aran sembahyang. Maka tiang pelungguh sami, aqimus shalah. Ye base leq surah Al-Qur'an, Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih. Nah, itu kitab yang tidak ada keraguan, hudal lil muttaqin, bagi petunjuk bagi dengan-dengan saq takut leq Neneq. Maka lamun mele selamet, pegang Al-Qur'an. Lamun mele bahagia dunia akhirat, pegang Al-Qur'an. Lamun ndaraq leq Al-Qur'an, boyaq leq hadis. Larangan leq hadis, lamun ndaraq leq hadis, boyaq leq ijma. Apa itu ijma? Perkumpulan para ulama, pendapat para ulama. Mazhab yang empat. Ndeq naraq mazhab leq pendapat ijma, kias. Maka imam tiang pelungguh sami yang kita ikuti empat. Al-Qur'an, hadis, ijma, kias. Lamun dengan saq ndeq demen, Al-Qur'an, hadis doang entan, Pak. Lamun ndeq araq Al-Qur'an dan hadis, jaq bid'ah wah unin. Ndeq kanggo nu haram nu unin. Lamun ndeq araq dait leq Al-Qur'an dan hadis. Tetapi ada yang memang tidak ada, kemudian ditafsirkan oleh para ulama. Nah, kita ikuti juga apa pendapat para ulama. Adeq seselamet dunia akhirat. Hadirin sami jamaah dirahmati Allah. Ndeq bawaq belo lalo, ya Allah, wah 14 kali nelpon niki panitia. Nggih. Wah 14 kali nelpon panitia, oleq oneq ndeq bani angkat niki. Araq saq ngantos leq pengkolan seno endah. Nggih. Adeq bani baraq antan acara yang kedua. Sengaq muka baraq kena acara yang kedua dan mele ngalah satu. Nggih. Artinya tiang napi ndeq kuah ajak cuma muk sebuk. Kecuali engka kena molah-molah di darat ya baru ke ajak bapak. Ini jaq nyike sebuk niki ndeq bani teketawa. Nggih, nampok ndeq bani angkat, mangkin beliau lanjutan, iye tu hebat, bedoe guru. Artinya tiang pelungguh sami seneng araq ulama, araq tumbuh generasi tiang pelungguh sami leq niki. Andai naq ndaraq tuan guru datang, beliau yang ayang. No to hebat. Mu saq bahaye bapak, mun ndaraq tuan guru no. Mu jamaah biase menyilaq, mengaji ndeqn tao, tunas ampure. Mu tuan guru ndeqn iniq dateng, lain to jaq kecewa to bapak. Ndeq naon atan, laguq mangkin andai kaq bejulu tiang oleq, ya, kelapaq mangkin bejulu, mangkin beliau tao teloq. Nggih, beliau masih lebih alim ketimbang tiang. Saq tiang ya kocetan kan dah, beliau lebih alim, lebih dulu. Nggih, mangkin ye terusan beliau napi kelebihan tiang pelungguh sami hikmah-hikmah te baca Al-Qur'an. Intinya dari semua penyampaian tiang di awal tadi, adeq saq introspeksi diri, evaluasi diri, wah tendeq rapet girang baca Al-Qur'an. Lamun tuah girang baca Al-Qur'an, Bapak terus tingkatkan istiqamah. Ia melahirkan, keluar dari bulan suci Ramadan, adeqn terus dilahirkan. Napi aran niki? Meningkat kualitas ibadah kita. No ciri tande dengan selamet sugul eleq bulan suci Ramadan. Laguq lamun biase-biase maraq laeq-laeq ruen biase puase, pokokne saq mulu puase. Dan menenggas puase babai, unin maraq ruen saq laeq ruen unggat malik. Oh iya, perlu dipertanyakan, berembe jagaq tan puase, wi. Nggih. Laguq mun bukti dengan lolos puase, mauq predikat insan yang mulia, insan yang keluar dari zona kotor, zona dosa, kemudian dia bersih dari dosanya, bagaikan anak yang baru lahir dari kandungan ibunya, mereka yang betul-betul melaksanakan ibadah puasa dengan sebaik-baik mungkin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sami jamaah dirahmati Allah, inggih sampun niki daweg atur tiang, tunas ampure sampun tang izin leq beliau wi. Sendeq teman tiang matur leq beliau, "Ustaz, Tuan Guru, ampure ndeq kaq bau iring sampai selesai. Laguq mun kaq bau nyampeang setakat-takat 30 menit, 25 menit jaq eaq hadir, laguq mun kaq ndeq bau jaq tunas ampure." Karena begitu padet endah Bapak Ibu, nggih kadang tumben kebani nerimaq semalem due mangkin. Mun selainan siq taoq jaq sekeq doang, karena tiang ndak mau juga membuat jamaah lama menunggu. Pekerjaan yang paling membosankan adalah menunggu. Nah, tak bika niki Bapak nggih. Sampun niki kurang lebihnya matur tampi asih. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.